Semoga geutanyoe geubri sehat lé Allah, juga geubri mudah langkah dengan taufik daripada Allah untuk mampu hadir. Karena ada tempoh berita beuet rata sagoe. Tapi mampu hadir keu hana mandum. Ya, maka jih tamohon taufik bak Allah untuk mampu hadir. Paling le pahala talaksanakan kegiatan nyang keu kegiatan belajar mengajar. Yang ulôn tuan muliakan sekalian jamaah nyang ka berhadir, nyoe malam nyoe mungkin sebagai tapeuhabéh masalah akikah. Karena akikah lumayan penting keu geutanyoe. Ha, jadi geutanyoe sebagaimana na takeureubeuen, maka juga na taakikah. Setiap na aneuk nyan beuna taakikah. Karena alhamdulillah Allah Taala geubri kepada geutanyoe kemampuan untuk melaksanakan akikah. Na rezeki itu. Bahkan justru ngon hadirnya aneuk tersebut nyang ka meutamah rezeki lé. Ya, ban ka hadir aneuk nyang ka meutamah rezeki. Jadi poin yang paling penting likot adalah bahwa akikah tersebut bék tacok daripada harta aneuk. Bék daripada harta aneuk. Jadi, meunyoe tacok harta aneuk nyang ka salah teuh. Dan payah tabayeue. Ha, nyan nyang harus taingat. Hanjeuet cok daripada harta aneuk, tetapi daripada harta yang melakukan akikah, yaitu yang memberi nafkah kepada anak tersebut. Ya, meunan. Kemudian di antara yang penting untuk tapeubuet adalah taakikah nyan tuleueng bék taték-ték. Walau memang meunyoe taték-ték hana meukruh cit, tetapi nyang ka khilaf aulah, teubalek nyang gét. Nyang gét bék taték-ték. Ka. Nyang taték-ték nyan tafaul hana gét keu tulang aneuk bayi tersebut. Kemudian, tatagun beu rasa nyang mamèh. Dak teukeudi kuah sie kaméng, mamèh that kuah sie kaméng nyan. Ha, supaya anak tersebut nanti akhlaknya mamèh, ya, leubeh kureueng meunan. Jadi, tausahakan beu lagèe nyan. Kemudian, paling le pahala nyang keu taintat. Beutroh taintat. Jadi, nyoe ka hana laén, taintat u dayah, meusaboh dayah mantong, meusti neupeugét tikhauri rumoh. Jadi, nyoe intat u dayah, meusaboh dayah mantong ka beres, alhamdulillah. Ya, meunan. Kemudian, di antara lom yang penting, pada saat akikah na beberapa nyang geuyue sunat untuk talaksanakan. Antara jih taboh nan aneuk. Ya, bak nyan ka akan nyang tabahas secara lebih habéh malam nyoe. Taboh nan aneuk, tacuko ôk aneuk. Tacuko ôk aneuk, yaitu ôk nyang phon lahé nyan. Nyan nyang gét tacuko bak uroe keutujoh. Nyan ban. Kemudian, daripada timbangan rambut tersebut, dak ba pada komuh, untuk tahargakan ngon harga meuh dum timbangan tersebut. Ya, meunan. Kemudian na beberapa hal yang terkait ngon masalah jika lahé aneuk miet. Ha. Peue na pertanyaan sebelumnya? Ya, dipotong di sendi-sendinya. Ya, jadi mandum kitab lé nyang peugah, jangan dipecahkan tulangnya. Kiban cit tapeugah, sedapat mungkin dipotong pada sendinya. Jadi, meunyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe gaki kaméng, hinoe saboh takoh, hinoe saboh, hinoe saboh. Oh, meunyoe panyang that, takoh dua teuk. Bèk taték-ték. Bèk lagèe tanyoe, lagèe bak keureubeuen, taték-ték. Hai, memang keureubeuen sit sunat meunan, ngaji bagi mandum. Tapi karena nyoe bèk. Ha, karena nyoe khusus akikah bèk. Jadi nyang pat geupeugét? Kiban? Memang tuleueng nyan hana geuyue abi mandum tuleueng nyan. Keu ureueng ék tuleueng mantong tabi. Karena peureulèe jih asoe sagai. Tuleueng nyan keu ureueng nyang ék tuleueng. Jadi nyang pat geupeugah, dan lagi sunat bahwa jangan dipecahkan oleh yang mengerjakan akikah atau yang memakan dia. Ya, meunan. akan tulangnya. Ya, meunan. Dan juga teukeudi tanyoe jeuet keu jamé meurumpok tuleueng rayeuk. Nyan neurhom aju binan bèk neupeucah. Nampak? Ureueng nyang meulaksanakan akikah nyang sie kaméng dan ureueng nyang pajoh, ureueng nyang pajoh pih umat nyoe taphok. Ha. Jadi bèk taphok-phok. Ha. Ha, kiban sit teuma? Hanya hendaklah dikerjakan, diceraikan segala perhubungan tulangnya, barang yang sedapatnya. Perhubungan jih yaitu bak sendi-sendi takoh sebisa mungkin. Mana keu lagèe lôn peugah, meuseusang éh nyoe panyang han tajeuet kab, kira peugah kan, neukoh dua. Leubeh daripada nyan bèk lé. Nyoe atra nyang gèt geuyue keu aneuk tanyoe. Meunoe lah tapeugèt keu aneuk tanyoe. Nyoe keuh nyang ngon syariat. Nyoe Pak Doktor. Meunyoe atra lagèe biasa, nyan kon syariat, nyan khauri kaméng, khauri leumo. Beutôi, peugah keu meunoe. Tajak jok, oh, bismillah. Nyoe neujak jok beuh. Ka nyoe na raseuki neuh dua boh aju. Nyoe memang neupeugèt i rumoh saboh. Artinya, meunyoe hana neupeugèt akikah i rumoh, sang hana mangat. Neupeugèt ju saboh i rumoh. Kemudian saboh teuk idéh neujak jok teuk dua boh leumo samangat. Cara jih jeuet neujok keupada soe-soe nyang mantong nyang jak woe neujak jok saboh bungkôh, atau khusus neujak jok keu rumoh-rumoh fakir miskin, atau khusus neujak jok keu dayah dan sebagainya. Nyan ka, ka? Dan Teungku, na penjelasan tu dalam kitab-kitab, kitab itu ureueng-ureueng tu, ureueng kaméng, ureueng di, ada tulang, ada sisa tulangnya tu. Jadi yang sunat tu kiban, ibadah yang beriman tu yang lebih sunat, atau yang lebih afdal kita tanam, kiban penjelasan dalam kitab. Meunyoe untuk cara nyang gèt tergantung teumpat dan kondisi. Peu kheueh neuboh, peu kheueh neutanom tergantung mangat. Tetapi nyang na geupeugah adab sagai, han geubi toh ék ateueh tuleueng. Teukeudi na teutiek tuleueng bak jalan, nyan bèk toh ék. Pakon? Karena tuleueng nyang teutiek-tiek nyan makanan setan, makanan jin. Takot teungoh jipajoh lé jih ka tatoh ék tanyoe, meuraya teuh alat teuh. Meungamok nyan. Nyan ban, nyan na dalam adab istinja. Ya, adab. Alhamdulillah, di ribu tinggi. Adab ureueng jak kamar mandi. Jadi, bèk ta, peue takheun? Buang air besar dan air kecil pada tulang-tulang binatang, karena itu makanan saudara kita bangsa jin. Bayangkan kalau mereka sedang makan, teungoh irhum-irhum tuleueng nyan, nyang ka taböh-böh nyan, meutatoh teuh ék, meuikutok teuh ban saboh keuluwarga. Nyan ka hana ubat nyan. Beungèh that. Nyang nyan, memang meunyoe masalah böh jih nyan tergantung sikon, kondisi dan situasi daerah nyan. Nyoe lagèe bak awak droeneuh lagèe nyoe kondisi bèk neujak böh tuleueng ikeue keu rumoh. Hana cocok. Meunyoe lam uteuen lagèe bak kamoe idéh, nyan hom lah hana tanggung kan. Menyangkut usia kaméng dan leumo saban ngon kurban tanpa beda sedikit pun, juga bagian syarat cacat dan tidaknya. Yaitu yang biasa di Aceh berarti kaméng leumo umurnya 25 bulan. Kemudian, kebiri 13 bulan. Cacat yang tidak boleh, hamil, tidak boleh. Kalau diketahui, kalau enggak diketahui, nyan hom teuh ah. Hai meunyoe ka tasie ka hamil, ka keuh. Nyan hana sah. Cara jih tapeugah keu kaôn ngat sah. Taniet nyoe adalah akikah nazar. Jadi ka wajéb sie. Na sit pahala teuh. Kemudian hanjeuet nyang teupok teukoh asoe. Kaya contoh teukoh punyueng, teukoh iku. Hanjeuet ah. Tapi meunyoe patah lungkée, hana lungkée, hana meudaleh. Jeuet, karena nyan asoe nyang teukoh jih tidak dimakan dan dengan sebab teukoh nyan meutamah raya asoe. Nyang khusus na pembahasan meunyoe ata teugasi jeuet. Bahkan leubeh bagus nyang teugasi. Berarti nyang teugasi nyan asoe jih leubeh gét, leubeh gab. Nyan meunan. Kemudian bék sakét. Bék pungo, bék leumo pungo, leumo plang iplueng, dumpeue-dumpeue ipek. Bék pijot that. Ya, nyang gét-gét. Ya, ka, ka? Ya. Ya. Salah nyan. Beutôi meulanya kaméng. Tapi berarti bék neupeulahara kaméng di droeneuh, droeneuh neupeulahara di laén mantong nyang bék brand gasi. Jika tanyoe ka tapeulahara kaméng, maka kaméng nyan hak tanyoe. Meunyoe meunan neupeugah, bék neusie kaméng, maté. Nyan nyang peugah nyan keuliru. Teuma hana peue-peue lah, terlalu berperasaan, tapi lôn yakin nyan hana meunan teuh. Nyoe lagée nyan neupeugah, droeneuh bék neupajoh manok. Pakon? Hai tasie manok sayang teuh, meulanya manok. Nyan keuliru nyan. Karena memang geupeugah lom lah inoe dalam bab-bab kurban, boleh nyang teugasi bahkan sunat, karena nyan adalah leubeh le daging jih. Ha, kamoe. Ijih binatang nyoe kiban nyang patôt tapeugét keu jih, bila nyan leubeh bermanfaat bagi geutanyoe manusia, maka silakan. Contoh tasôk, peureulée nyan ngon aman. Memang jih sakét, tapi nyan hak tanyoe selaku pengelola jih. Ha, kan? Artinya memang beutôi secara perasaan meulanya. Tapi meulanya nyan leubeh gét. Keu masyarakat leubeh gét. Kon meulanya leubeh gét, tindakan itu leubeh gét. Masa meulanya leubeh gét, ha? Tindakan itu leubeh gét keu leumo dan leubeh gét keu masyarakat ngon sabab le eungkot sie, ya. Apa dia, kan? Ha, nyan keliru, ya, lagée nyan cara berhujah ataupun memberi alasan, keliru. Ya, hana geujak tinjau lé nyan sakét kaméng. Man ka keuh bék tasie gai. Hai sayang teuh kaméng droeneuh, blah rak jih sampai tuha neuh maté keudroe. Ka, ka meunang dia na buet. Jadi Allah geubri hak kepada geutanyoe selaku khalifah fil ardi. Tanyoe pimpinan bumi, asoe bumi nyoe takelola. Bék na ngieng gunong meuh, kuman sayang teuh takrok gunong nyan hana lé gunong enteuk. Bék lagée nyan. Ka beureh ka? Hai droe tadeungoe bak gob sih kan, na deungoe-deungoe kan. Maklum peugah nyan keliru. Ya, betul, betul, betul. Gét, hai, gét nyan. Man bak ureuëng lagée nyan bék tabi peulara binatang, tapeulara mie-mie dari rumoh nyang bék po-po. Tapi memang geuyue sayang dia keu binatang. Cuman salah saboh cara sayang kaméng nyang keu tagasi. Tagasi ngon rayeuk. Nyoe na sayang keu kaméng tagasi. Lagée sayang teuka aneuk miet takoh boh, bék hana takoh boh. Hai tasunat, ya kan? Bahkan wajéb tu na masalah. Masalah khitan na ukeue. Ya, meunan. Takheun jilai bak uteue. Berarti nyoe le akikah bak uteue sagai. Lé nyan masalah peucicap. Lé nyan masalah watée lahé aneuk miet teumasok khitan. Nyan masalah sunat tabi taboh nan aneuk miet. Ya, meunan ka, ka? Na lom masalah akikah, sang kabeh ka trok inan. Nyoe masalah peucicap teuma. Watée lahé aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sunat mencicipkan kanak-kanak. Bahasa Aceh peucicap, bahasa Arab tahnik. Dengan kharim, kurma kering. Dan jika tiada diperoleh yang kering, maka dengan kurma basah. Makna jih nyang muda. Dan jika tiada diperoleh ia, maka dengan barang yang manis. Nyoe tapeucicap, sunat tapeucicap aneuk miet, tabi makanan pertama dengan sesuatu yang manis, meunyoe hana kurma, meunyoe na kurma ilée. Cara jih kiban, maka dimamoh, dimamah akan dia, geumamoh lé ureuëng peucicap. Nyoe teumasok le keuliru nyang ka geupeubuet lé teungku-teungku lé nyoe, kiban peugah man. Keuliru keu lagée geuyue. Jadi tamamoh kurma tersebut oleh teungku nyang peucicap. Oleh geumamoh geucok deungon jaroe digosokkan. Ya, meunan, digosokkan dengan dia kepada langit-langit kanak-kanak. Keudeh dalam babah aneuk miet blah rot ateueh bak langit-langit mulut aneuk miet. Supaya sampai sesuatu daripada cicipan makanan tersebut ke dalam perutnya aneuk miet. Dan sepatutnya hendaklah ada orang yang peucicap itu daripada segala mereka itu yang ahli kebaikan, ureuëng saleh. Nyang peucicap nyan ureuëng saleh, supaya hasil berkat bagi kanak-kanak, supaya ngat itreun berkat keu aneuk miet, sebab bercampur air liurnya, supaya itreun berkat keu aneuk miet karena meujampu ie babah ureuëng nyang mamoh bunoe, ureuëng peucicap, dengan sesuatu yang ditiupkan itu. Ban geukeumamoh ka meusapat ié babah nyan. Nyan meunyoe bak ureuëng-ureuëng saleh, meunyoe bak aulia-aulia Allah, itu meureukat. Nyan ban. That tapeugah na cerita-cerita model nyan kan. Jadi cara peucicab yang sesuai dengan sunnah lagée nyang geuyue lé Rasulullah adalah geucok lé teungku makanan, yaitu kurma. Nyan ilée paleng gét, bék neujok laén. Kemudian kurma nyan geumamoh lé ureuëng peucicab. Ka. Kemudian lé geumamoh ka anco sabab aneuëk miet hana jimamoh. Geucok teuk geucilét, geupeulhok lam babah jih blah rot ateueh ngat mudah teuôt. Tujuan jih ngat itreun beureukat, sebab bercampur air liurnya dengan suatu yang dicucupkan itu. Karena meujampu, pakon itreun beureukat? Karena meujampu ié babah ureuëng peucicab dengan ié babah aneuëk miet. Nyan cara nyang beutôi. Berarti nyang lagée nyoe, nyoe Teungku Haji, ho Teungku Haji, nyan le keuliru lé wét nyoe. Beuh, bék lé lagée nyan dak jeuet. Memang na lôn deungoe-deungoe alasan ureuëng lagée nyoe hana mangat, bék hana mangat ngon po rumoh, takot jijik keu po rumoh karena ka geumamoh lé babah nyan. Nyan salah nyan. Kok raya salah. Maka jih nyoe pat geupeugét, maka jih taeu teungku nyang meunurot droeneuh ureuëng saleh ahli keubaikan, nyang meunurot droeneuh beuitreun sifeuet gobnyan bak aneuëk droeneuh, lam até droeneuh nyoe beuitreun sifeuet gobnyan bak aneuëk lôn, beu lagée nyan. Sehingga watée geumamoh bék luwat neuh dan peuluwat neuh keu aneuëk miet pih. Hai neungieng sibeuna sikai goe. Lagée ma, nyan tatambahan. Bék, sesuatu nyang maméh, madu dan laén-laén. Ka ilée bak masalah mamoh, nyan yue mamoh, karena nyoe lôn kalon dak deungon ku ka geupéh salah. Nyan geujak cok cipé, geujak péh nyan salah. Bék lagée nyan. Pakon? Karena nyang geuyue lé Rasulullah kon meunan. Nyan han trok beureukat, maka jih geuyue ahli khair, ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang keubaikan, ureuëng nyang tayakin gobnyan sit gét. Adak itreun sifeuet gobnyan bak aneuëk tanyoe, sit tagalak beuitreun sifeuet gobnyan bak aneuëk tanyoe. Maka tamita nyang beutôi-beutôi. Dan alhamdulillah, soe nyang yue peuticab bak lôn, mandum lôn mamoh. Dan lôn watée geujak meurumpok abu-abu watée aneuëk lôn mantong ubeuet. Ha, watée aneuëk lôn mantong ubeuet meurumpok abu, bahkan meurumpok Abi Zahrul, bahkan geujak Syekh Mustafa di Mesir. Nyan lôn yue mamoh bak rumoh bak gobnyan. Lôn yue peuticab keu aneuëk lôn, lôn yue mamoh. Bahkan leubeh lôn pajoh keu lôn lom. Nyan ban, nyan cara nyang beutôi meunan. Jadi nyang ka geupeubuet-buet lawét nyoe lé teungku-teungku lam gampông, geucok kurma geupéh lam cipé, nyan kon cara nyang gét, nyang gét bék meunan. Man ka geupeubuet lagée nyan kiban ka keu meunan, niet pahala hana afdal, hana lagée geuyue lé Rasulullah. Na geukira peucicab, geukira peucicab model tanyoe. Ha, ka. Tapi bék kheun-kheun hari sapeue, bah lôn kheun mantong lôn supaya ngat kembali kepada nyang leubeh gét lagée geuyue lé Nabi. Ha, maka jih tangieng ureuëng-ureuëng nyang gét. Nyoe na aneuëk-aneuëk miet nyang gohlom 2 thon teuh meurumpok ulama, dak Abi Zahrul sendiri. Geujak ulama dari Mesir, geujak ulama dari Suriah, geujak ulama dari Yaman. Geuyue mamoh, ha, boh-boh kurma. Lheueh nyan, lheueh geumamoh nyan geuyue pasoe bak aneuëk geuh. Nyan geukheun peuticab. Walaupun siat. Ya, dak lôn lagée nyan cit. Ya, ka, ka. Kemudian meunyoe nyang lôn, meunyoe soe-soe nyang yue peuticab bak lôn, lagée nyan lôn peubuet. Hai, memang nyan keunong-keunong peuticab jaroe bék na lah, oke ka. Dan beuna teuka igoe ka. Apa? Hana ka? Oh, ya, oke, ya. Nyan hana geuyue, tapi gét geukheun tafaul. Lagée manok nyoe kuat ikeumireueh imita raseuki, seumoga aneuëk nyoe beujeumot mita raseuki. Nyan tafaul geukheun. Lagée tafaul Rasulullah geusiram Siti Fatimah ngon Saidina Ali watée meukawen, geucok ié geureutek ngon ié. Lagée ié nyoe leupie, meunan beuleupie rumoh tangga gata, ya meunan maksud jih. Nyang gét, tapi teukeudi hana bék susah neuh. Kon saboh keuwajéban, kon saboh peuraturan. Saboh keubaikan. Teukeudi na, alhamdulillah, teukeudi hana, hana peue. Tapi meunyoe nyang tapeugah saat nyoe, geumamoh nyan, nyan memang meunan nyang geukheun peucicab. Jadi, nyang meunyoe lam kitab Sirus Salikin nyan riwayat jih adalah Asma binti Abu Bakar, yaitu kak daripada Siti Aisyah, atau kak ipar daripada Nabi, lahé aneuëk. Ban lahé aneuëk geujak ju geubeurangkat geuba aneuëk nyan keudeh bak Nabi. Geuyue peuticab teuk. Geucok teuk kurma lé Nabi, geumamoh lé nyan, geupasoe teuk bak mulut aneuk miet nyang geucap nyan. Nyang keuh inan riwayat hadis tentang cara peuticap daripada Rasulullah. Ka, ka? Jadi meunan cara peuticap lé. Jadi ureueng droe nyoe meuteuna ngieng teungku-teungku, watèe neuyue peuticap, geujak péh nyan. Nyan neukheun teungku neumamoh mantong, bèk neupéh. Ha, meunan. Izin teungku. Jadi kan, meunyoe takalon dari segi berkah, mungkin bagi ureueng-ureueng nyan ka hal lumrah. Hai tameuharap berkah dari ulama nyan atau teungku nyan buat geutanyoe. Ya. Mungkin sebagian watèe tameurumpok ngon ulama-ulama nyan, mungkin nyang gobnyan jép, uroe tajép geutanyoe. Ya, betul. Tapi kemudian mungkin dari praktisi kesehatan kan geutanyoe, banyak keamulan lagi. Hana meuleh, pai peugah lé praktisi kesehatan, mah, hana peugah lé hana gèt. Iba Pak Doktor, hana meuleh kah? Hana, ipak keujuk, hana, ipak naro keuh. Hana aku peugah ipak. Ah, nya, maka jih, nya mantong ikot nya. Ikot nyan beugeuteupeue droe geuh nyoe lôn teungoh hana sehat. Berarti nyoe urusan nyoe bèk bak lôn ilèe. Ha, meunan. Beumuphom cit ureueng nyan. Ya, ka, ka. Hana ya ék nyang biu saya ngomong, ya. Ya, meunan. Ka, ka? Jadi dari segi kesehatan memang beutôi tatinjau, tapi watèe sakét ka tatinjau, bèk watèe sehat. Bèk watèe sehat pih tatinjau di anam dalèh nyan untuk ngat beureukat. Karena cerita nyoe lôn peugah. Meunyoe kamoe na cerita di gampông, bahwa salah sidroe daripada ulama kamoe idéh gampông nyang bernama Syekh Hasballah bin Haji Muhammad Saleh nyang takheun-kheun ngon Abu Masa Kumbang. Nyan gobnyan watèe geujak beuet keudéh u Arab lagèe nyan gobnyan. Geujak bak gurèe gobnyan keudéh. Troh keudéh geutanyong lé gurèe gobnyan di Arab. Cuma riwayat gurèe nyan hana that jeulaih. Hai hana teutusoe lé. Geutanyong soe ya, toh nyang nan Hasballah dari Masa Kumbang, nyang geuhôi laju idéh di Masjidil Haram. Karena memang ulama-ulama Aceh, ulama-ulama rayeuk awai seumeubeuet di Masjidil Haram. Ha, Syekh Muhammad Zaini Dahlan inan seumeubeuet. Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani inan seumeubeuet. Syekh Abi Bakar bin Syekh Muhammad Syatta pengarang kitab I'anatut Talibin inan seumeubeuet. Geuhôi laju toh Teungku Hasballah di Masa Kumbang. Geuyue ha babah, puk reudah ié babah. Ya Allah, jadi kata ka malem, nyang ba ureueng awai. Abuya Mudawali juga na riwayat lagèe nyan. Guru gobnyan Syekh Ali Al-Maliki, murid daripada Sayyid Abi Bakar bin Sayyid Muhammad Syatta. Jadi Abuya Mudawali geujak u Arab, jak peusiat sagai Masjidil Haram. Geurudah ié babah lé Syekh Ali Al-Maliki, geuwoe keunoe lagèe nyoe murid seluruh Aceh, ureueng nyan mandum murid gobnyan. Nyang ba malem, nyang keunyak ié babah ureueng malem. Kemudian, riwayat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Qutubul Aulia, pimpinan aulia. Gobnyan lam lumpoe. Hai ka, sabab ka hana meusigoe gobnyan 700 thon lheueh Nabi Muhammad. Geumeulumpoe bahwa meurumpok Nabi Muhammad. Trok keudéh geuyue ha babah, geurudah di ié babah. Oh, lheueh nyan malem keunan jeuet keu aulia lagèe nyan. Ya, nyan riwayat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nyang ban. Nyan dum gobnyan. Ka, ka? Jadi, Teungku, meunyoe tacok pelajaran nyan, peue gèt, maksudnya peue beutôi nyoe. Apa boleh kita lakukan nanti, bukan hanya pada ilmu. Bukan dari orang peugah yang nongkrong-nongkrong gurèe, dari tajuk rumah. Ah, cit lagèe nyan ilôn, lagèe nyan ilôn. Oh, ada lain nyoe. Jeuet, jeuet. Tapi pajoh bak gobnyan, tajuk keu aneuk nyan, nyang kira-kira meunan aneuk miet. Ya, meunan. Ié geujép lé gobnyan, beukasan geujép gobnyan, nyan geukheun tabarruk bil asri geukheun. Cok beureukat deungon beukasan. Abu Hurairah sabe ngon Rasulullah lagèe nyan. Soe? Nyang keu soe watèe mantong soe? Ah, ya. Yalah, yalah. Meuri, meuri diplôh ya. Ya, negara. Ya. Maka jroh tanyong kan? Hai teuma, gaya Bang Yan peugah bèk teungoh beutôi. Ka meunan lah kira-kira. Ya, kamoe kan? Agak meunan. Hanya cara geupeugah Rasulullah lagée nyan. Dan meunurot lam kitab halaman 235, kitab Sabilal Muhtadin jilid 2. Cara peuticap adalah geumamoh lé ureuëng peuticap dan geupasoe bak langét-langét mulot aneuëk miet. Maka sepatut jih tayue peuticap bak ureuëng nyang paleng gob meunurot tanyoe. Dalam wilayah tanyoe nyang mampu geujak bak tanyoe, nyang kira-kira watée taundang, na watée geujak, jeuet geujak, soe nyang kira-kira meunurot tanyoe paleng gét, nyang watée teukeudi itreun sifeuet gobnyan bak aneuëk tanyoe galak, tanyoe beuitreun lagée gobnyan, nyan tamita. Tayue teupeuticap upah, lagée nyan supaya bercampur air liurnya dengan sesuatu yang dicucupkan. Jadi meujampu ie babah teungku nyan ju takheun meujeulaih ngon nyang geupeuticap nyan, aneuëk miet nyan, ngon makanan nyan. Ka beureh kan nyoe? Na pertanyaan? Lalu bak ulama-ulama galak lôn lagée nyan. Gak sih, gak sih lagée nyan. Berarti tanyoe lagée nyan sih, cuman tanyoe hana lé seafdal aneuëk miet. Aneuëk miet jih makanan pertama bak ureuëng malem, berarti nyan abéh jiikot. Nyoe tanyoe ka lheueh ata droe di dalam, ka lheueh brok droe di ikot meubeuôk. Hana ikot mandum. Ha, meunan, kan? Ka hana ikot mandum, ikot meubeuôk. Ya, meunan. Ha. Tak pernah. Ha. Alhamdulillah. Hanya jawab tak. Ya, ya, ya. Kamu nak bujroh? Tapeulihara leumo dan seujeuneuh jih, irot, naleueng lam lampôh gob dan padé gob. Pabila yue bayeue han geutem bayeue, peu kheueh na hareuem nyan? Hareuem. Nyang po leumo nyan di saát geupeubloe, di saát geupeubloe hana hareuem, po leumo nyan hareuem payah bayeue dan geupeujeuet keu péng geubeulanja breueh makanan dan laén. Jadi hareuem jih berarti karena hana geubayeue dosa. Kemudian karena hana geubayeue nyan geucok teuk leumo nyan geupeubloe, nyan hana beureukat. Karena leumo nyang mengandung, dalam jih na darah dan daging nyang haram. Ha, meunan beuh. Jadi payah geubayeue, ma meunyoe naleueng hana hareuem lôn rasa, kecuali naleueng nyang ipula khusus untuk ternak kan. Meunyoe naleueng sit tayue rot lom karot ju beuhabéh keudeh, hai tacah habéh. Ha, meunan. Padé nyang wajar-wajar tabayeue, kan ya? Kemudian, dan meukruh qaz'un. Ha, tapi nyoe hana man bak ureuëng rayeuk sering nyoe. Yaitu mencukur setengah rambut kepala daripada suatu tempat atau beberapa tempat. Nyan lagée model rambut pemain bola, bagian krut sikhan nyan meukruh. Hana dosa, tapi hana gét lagée nyan. Ha, jadi lagée pemain bola lôn kata ikoh ôk sikhan ikrut. Nyan hana hareuem tapi meukruh hana gét. Dosa hana di meukruh. Berarti meunyoe na ureuëng bubuk ka keu mana peugah man. Ha. Ha. Kiban dia kata? Ha. Kak nyan hana meudalek, nyan lagée kruk siblah, tajak aurat tapi kruk mandum, nyoe kruk mandum hana meudalek. Kruk siblah tinggai siblah, pam siblah dah kruk. Nyan meukruh. Hana meudalek, hana hubungan ngon tangan asa, jeuet, jawaban jih jeuet. Kruk mandum dak lôn imboi sa. Hana peue jeuet nyan, hai daripada teupeu ulée-ulée aneuk miet tu, ka jeuet ngon nyan jeuet lé. Ya tu. Ureuëng hana biasa mat ragoe meucri aneuk ulée aneuk miet, ka peue-peue. Ya. Jadi ia kuah tangkai doa lé Abu tu. Alhamdulillah, watée meurumpok Malaysia. Jroh that-that nyang keu meunan. Jadi geudoakan cit lé ulama-ulama jroh meunan. Ya, ka, ka. Kemudian lom, sunat taboh wangi-wangian, kumkuma, za'faran, pada kepala kanak-kanak sesudah daripada menyembelih akikah. Jadi, uroe nyan lheueh tasie akikah nyan sunat taboh minyeuk wangi bak ulée aneuk miet. Dan sunat diazankan pada telinga kanak-kanak yang kanan dan diiqamatkan pada telinga yang kiri. Nyoe bila lahé aneuk miet lagée nyan peubuet. Meunyoe hana ureuëng agam, ka keuh ureuëng inong geupeubuet ju. Ai, adak bidan bijéh cit. Ya, meunan pada tatkala diperanakkan, karena tersebut dalam hadis Nabi bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia azan pada telinga Sayyidina Hasan tatkala ia dipeuranakkan. Watée lahé aneuk miet, ta-azan blaih rot uneuen punyueng aneuk miet. Sama dengan nyan blaih rot wie tanyoe. Karena aneuk miet meuhadab tanyoe, jadi blaih rot uneuen punyueng aneuk miet, yaitu blaih rot wie geutanyoe. Dan takamat blaih rot wie aneuk miet. Bermula hikmah azan pada ketika itu bahwasanya syaitan adalah ia mencabuli akan kanak-kanak pada ketika itu. Syaitan nyang ganggu aneuk miet watée lahé. Ipeugét nyang kon-kon. Maka disunatkan azan dan iqamat ketika itu karena bahwasanya syaitan lari ia tatkala mendengar azan dan iqamat. Nyan salah saboh tujuan jih, termasuk juga memperdengarkan kalimat Allah kepada anak-anak. Jadi jin iplueng watée ta-azan. Amban. Maka bila tanyoe ingin bék na jin lam rumoh nyoe, beuseuring zikir, azan, Quran, ha, lagée nyan. Kemudian jin galak ijak bak teumpat lé ureuëng teumeunak, lé kata-kata nyang keuji. Kan nyoe galak na beuleueh jin teumeunak beuteuga. Dan na saboh tipuan, na geupeugah lé ureuëng, meunyoe ureuëng masyru', meunyoe ureuëng itamong jin nyan ka teunak beuteuga iteubiet. Nyan ka iteubiet nyan. Nyan kan ka seunang ipoh-proh jaroe, ka iem ilée ka trok ngon laén. Karena na teumeunak ka ijak ngon. Iem jak rai dalam nyan. Ka iplueng nyan. Dia pikir, oh, ka iplueng oleh teunak kon. Ka seunang ka trok ngon, ka tahôi ngon. Maka na teumeunak ka ijak ngon ni. Ya, nyang na dalam nyan meuiem teuka peumulia ngon. Jadi salah dia nyan. Jadi ta-azan iya. Tapi kamé nyang ikam tiga ngon khauri cut thon ureuëng chik jeuet. Na payah tapeusah, tapisah bak teungku atau bak ureuëng sie nyan. Hana payah. Ya, ka? Hana payah peugah-peugah hari niet mantong. Sabab nyan niet pemilik kambing. Niet daripada ayah aneuk miet, ya. Ayah aneuk miet geuniet mantong kambing nyan geukeureubeuen. Ya, meunan. Oh, keu akikah. Kemudian, bak meusigoe ngon thon ureuëng chik pun lé man. Sabab jih tamaksudkan keu doa keu ureuëng chik, tapi meunan ada samadiah ada. Ma nyang gét tatamah kaméng meudua boh teuk ka, bék saboh. Sabab ka le khauri. Dan lagi tersebut di dalam hadis riwayat bahwasanya, ya, meunan. Imam Baihaqi bahwasanya barang siapa yang dianugerahi oleh Allah Taala anak, maka diazankan pada telinganya yang kanan dan diiqamatkan pada telinganya yang kiri, niscaya adalah mencabuli akan dia Ummu Sibyan. Na nan jin nyang geupeunan khusus jin nyan Ummu Sibyan. Ummu basa geutanyoe mak, Sibyan aneuk miet. Jadi jin nan jin tersebut adalah mak aneuk miet. Ka. Jadi ganggu aneuk miet, maka maksud daripada Ummu Sibyan itu yaitu jin perempuan yang mencabuli kanak-kanak. Jin inong nyang ipeuganggu aneuk miet watée lahé. Dan kata setengah ulama bahwasanya Ummu Sibyan itu suatu penyakit. Nah, nyang peugah cit Ummu Sibyan nyan adalah penyakit nyang bak aneuk miet. Jadi, nyang bandua nyan adalah tujuan nyan beugadôh Ummu Sibyan. Peu kheueh jih penyakit, peu kheueh jin beugadôh bak aneuk miet. Dengan sebab taazan tersebut dan takamat. Ka beureh, nyan watée lahé aneuk miet bék tuwoe neuh. Dan lagi sunat watée lahé aneuk miet, dibaca pada telinga kanak-kanak yang kanan, "Inni u'izuha bika wa zurriyataha minasy syaithanir rajim." Lagée geukheun lé Maryam dan lagée geukheun lé, peue kheun, ayah daripada Nabi Zakaria, lagée nyan geukheun, "Inni u'izuha." Ya Allah, bahwa sungguh lôn, lôn peulindong, lôn berlindung akannya aneuk miet. Bika, pada Engkau, ya Allah, wa zurriyatiha, dan keturunannya, minasy syaithanir rajim, bék keunong syaitan aneuk-aneuk geutanyoe nyan. Yakni bahwasanya aku berlindung akan dianya anak dengan Dikau, ya Allah, dan akan segala anak-anak cucunya daripada syaitan yang kena rajam. Nyan meunyoe na teuingat, hana teuingat tu, tanyong lom tu. Tanyong aneuk miet, tanyong lom tu. Doa takheun bak aneuk miet watée lheueh lahé. Dan lagi sunat dibaca surat Al-Ikhlas. Tabaca surat Al-Ikhlas bak aneuk miet nyan pada telinga kanak-kanak, supaya adalah mula-mula yang didengarkan adalah kepadanya pada ketika ia baru lahir ke dunia adalah kalimat tauhid. Karena qul huwallahu ahad nyan kalimat tauhid. Katakanlah Allah Taala itu esa. Dan sunat menamai kanak-kanak pada hari yang ketujuh. Ha, ka? Na saboh teuk lam kitab Matlabul Badrain na geupeugah, sunat tabaca surat Inna Anzalna. Sunat watée lahé aneuk miet tabaca surat Inna Anzalna. Insya Allah, nyoe tabaca surat nyan, aneuk tersebut dijauhkan daripada zina selama hidupnya. Ha, insya Allah meunan beuh. Tapi bèk enteuk bah hana tabaca nyan ka meulaén laju, kon meunan. Nyan adalah keu tamah doa beuh. Bèk dua neubaca. Jadi, Inna Anzalna nyan jeuet ka pasti na taphai. Qul huwallahu ahad jeuet na taphai, ya kan? Sampai habéh nyang gèt, sampai Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Ya, ban. Wa ma'uzatain keuh na. Kemudian baru tatamong taboh nan. Sunat menamai kanak-kanak pada hari yang ketujuh atau pada hari dilahirkan. Ya, meunan. Bila memang hana taakikah bak uroe nyang ketujoh, maka bak uroe tapeulahé beuna nan aneuk aju. Walaupun keudeh dan jika ada ia mati dahulu daripada hari ketujuh. Walaupun aneuk miet nyan meuninggai keumbali, nyan leubeh sunat taakikah dan taboh nan. Aneuk miet nyang meuninggai manyak-manyak, nyan cukup peunteng taakikah, supaya jih beutôi-beutôi jeuet ibantu tanyoe singoh uroe akhirat. Supaya jih beutôi-beutôi ibi syafaat keu geutanyoe ureueng chik uroe akhirat singoh. Nyan aneuk miet nyang maté-maté ubeut nyan. Ka. Kemudian sunat taboh nan nyan juga kepada anak yang gugur, yaitu bila anak tersebut sudah masa kehamilan 4 bulan atau 120 hari lebih. Nyan aneuk miet ka ditiupkan roh. Bila anak sudah ditiupkan roh, kheun Syekh Ibnu Hajar, anak tersebut akan dibangkitkan nanti di hari kiamat. Maka jih akan membantu tanyoe singoh. Maka sunat taboh nan keu aneuk nyang gugur dengan catatan anak tersebut sudah berumur dalam kandungan di atas 120 hari. Nyan ka udeb aneuk miet nyan dan ka geubangkét singoh uroe akhirat. Dan soe nyang peugugur kandungan di ateueh 4 buleuen nyan pembunuhan. Tapi bila menggugurkan kandungan di bawah 4 bulan, di bawah 120 hari, itu namanya KB, KB boleh. Meunyoe tujuan teuh gèt boleh, meunyoe tujuan hana gèt meukruh sagai, nyang dosa hana. Ureueng KB hana dosa. Ha, ka? Ha. Hai jeuet. Berarti ka keuh nan baru. Na deuh masalah boh nan, na deuh sunat taboh nan nyang gèt-gèt lagèe Abdullah. Sunat taboh nan nyang gèt arti watèe tahôi. Bila nan aneuk tanyoe hana gèt arti jih, sunat balek. Tapi meunyoe Aisyah ka gèt that, nyan hana gèt lé tabalek. Ha. Ya. Jeuet. Cuman nyan nan beureukat nyang ka geuboh lé Abu ka hana tatueng. Ka, ka? Jadi jeuet balek-balek nan ukeue na. Bahkan meunyoe nan brok sit geuyue balek. Tapi kon brok bak tanyoe, brok arti. Contoh nan himar, bahasa tanyoe keuleudèe. Oh, keuleudèe. Eungkong. Nyan sunat tabalek ngon bèk lé. Bèk lagèe nyan teuk. Ka, ka? Ya, jadi anak dalam kandungan, bila lahé jih di bawah, bila gugur aneuk lam kandungan, galom umu 4 buleuen, nyan hana dianggap manusia. Dianggap daging, nyan jeuet neuböh, jeuet neuböh lam tueng brôh hana peue. Jeuet neubi keumie. Tapi memang hana gèt, kan, hana peue, saban jeuet neubi keumie ngon taböh lam tueng brôh, pajoh lé sidom ka. Hana huköm nyan, hana geukira aneuk miet, geukira daging. Tapi bila ka lahé di atas 4 bulan, artinya jih ka jeuet keu manusia, nyan wajéb tanom. Tapi hana wajéb seumanoe dan hana wajéb kafan. Nyan meudeh lam kitab Bajuri. Aneuk miet yang bahkan jika lahir tidak ada tanda hidup, tidak menangis, tidak bergerak, nyan hana wajéb seumanoe dan hana wajéb peugafan dan hana wajéb seumbahyang, wajéb tanom tok. Ya, meunan. Kemudian nyoe meunyoe na, tapi that meunyoe gampông ureuëng droen karena i kota hana. Watée lahé aneuk miet, bék sagai-sagai neujak kumiet adoe ai. Nyan peue nyang adoe hari-hari makanan jih, ka jak kumiet nyan pucap kan. Boh lampu lom, nyan bangai han puléh-puléh nyan. Nyoe, gok ya tujoh uroe geukumiet, hana pucap. Até seupôt jak trok broh lam masa. Nyang ka jeuet neupiôh di beuh. Geupeugleh ka jeuet lah. Bék meudarah that. Ah, salah. Salah na neupeu. Salah na neupeu bak hék, abéh hareuta, abéh watée, hana tujuan, hana maksud. Buet sia-sia rugoe. Ka, ka. Jadi bék lé nyang ka jeuet nyan, beuh. Ya, rugoe nyan. Cuman, nyang tapeugah keu hareuem. Meunyoe habéh hareuta, dosa tu, walaupun kon dosa rayeuk. Udah peuhabéh sia-sia keunan. Ya, ka, ka. Jadi nyang bék lé. Kiban cit tanom ju babah nyang galak ni. Nyang penting tanom. Nyan pih pakon tanom bék khém, sabab nyang khém. Buya Yahya geupeugah adak tabi kumi pih jeuet di atah nyan. Hai sabab nyan atah na fungsi lé nyan. Ha, na peutanyaan, aneuk pungut. Lagak that peutanyaan, "Hei, aneuk tateumé bak jalan. Peue jeuet jimeunikah ngon syedara angkat jih gurée meungon droeneuh jeuet jimeunikah?" Hai aneuk hana meuteumé bak jalan. Ban ka rayeuk ka tari ka keuh tameunikah lé tanyoe ju. Bék hék dia tapeulara dak jeuet keu gob. Pulang keu. Hana meudalée. Beutôi. Jeuet, dumpeue jeuet. Nyan aneuk gob. Saban lagée na aneuk Medan, aneuk meukawen keudroe aneuk. Boh lah meukawen cok aneuk angkat. Untuk menjawab masalah nyan, Rasulullah sampai geupeugah saboh, sampai treun ayat. Nah, sampai treun ayat, "Ma Muhammadun aba min ahadikum." Jadi, Rasulullah na aneuk angkat keu Talhah. Jadi, Talhah tersebut ka ikheun keu lé ureueng nyan aneuk Nabi. Pada saat nyan aneuk Nabi ka abéh meuninggai agam. Ka, ka? Sehingga Talhah nyan geumeukawen deungon sidroe peurumoh ngon ureueng inong. Ka ikheun keu lé ureueng nyan aneuk angkat Rasulullah, meutreun ayat nyan, "Hai, Nabi Muhammad nyan," kheun Allah Taala, "nyan kon ayah awak droe keuh, nyan Nabi." Sehingga Talhah watée karu ngon peurumoh, ka cre. Ban ka cre ngon peurumoh, istri Talhah nyan geumeukawen lé Nabi. Menunjukkan bahwa aneuk angkat nyan lagée gob cit, peurumoh jih jeuet meukawen cit. Ya kan? Ha. Kurang? Hanjeuet siat tanyoe, ya huköm tanyoe nyang kon-kon. Nyang keu nyan keu, kali ka tapeugah-peugah uroe nyan. Bila neucok aneuk angkat, nyang pat na geupeugah, nyoe ka laén lom. Tapeupiep mom. Meunyoe na ureueng inong tanyoe sang, meunyoe na aneuk teuh, keupeue tacok aneuk angkat, eh? Atau meunan lah, ureueng inong tanyoe atau ureueng inong adék tanyoe atau kakak tanyoe. Nyan barô jeuet keu aneuk angkat nyang han jeuet tameukawen dan han teupéh ie seumayang han bateue. Nya, bareh ka? Breueh na roh akikah sayang kaméng. Peunasah hana tabi bu, sah. Tapi ta-intat kuah kaméng keu ureueng sah. Untuk akikah sah intat kuah mantong, maksud jih sie mantong. Sie ka masak ada hana bu sah. Lanjut dulu. Masalah aneuk angkat tu kan, fenomena kehidupan dunia kan, ureueng kan kayak aneuk dulu kan. Ulôn tanyong hukum kita selaku orang yang mengerti. Misalnya contoh, saya tinggal di Medan. Kemudian ada orang yang saya kenal, dia ambil anak, kemudian setelah anak itu besar, dia anggapnya seperti anak sendiri. Maksudnya dia nggak tahu dia batas auratnya. Ya, ya. Yang pertanyaan lu, mungkin belum tentu, ya, gimana cara ada peugah, ada peugah. Tapeugah nyang na sigoe tapeugah mantong. Ha, pokoknya dia tak dosa neuh, cinta peugah lé. Até sidroe dua ini peugah, ini mohon maaf, itu anak angkat itu sama dengan orang lain. Kalau sudah dewasa, tak boleh nampak aurat, dan tak boleh lagi misalnya, mohon maaf, berpelukan, tak boleh lagi. Dan kita pun sendiri sah nikah sama dia, meunan jih keuneuk. Nyan lé keuneuk nyan ka lheueh droeneuh selaku kan dupu. Hah? Hana hék, nyang ka muphom hana hék. Man bak hana geujak beuet maka jih hék, dia hana muphom-phom. Ha. Nya. Hana angkat. Ya. Lanjut. Nyang keu lagèe biasa nyan peugah laju. Ini nyang tiga meunan peugah ada depu-depu hai beungèh kan. Tapi kadang ureueng nyang muphom han beungèh ka keudroe nyoe. Walau na geupiep mampu jeuet cit meunikah ngon saudara ka han jeuet lé. Sabab ka jeuet keu saudara seususuan. Nyan han jeuet lé beuh. Nyoe ka jeuet saudara seususuan. Na ureueng peugah yue tanom adoe ari-ari nyan bèk lhok that. Jauh jodohnya nyang meunan gurèe kon. Neurhom lam krueng keudeh ngaja. Ha, kon, ata-ata lagèe nyan kon. Nyan buet nyang jipeucaya lé awak Hindu na gadoh-gadoh bak tanyoe. Ya. Dah mahek na. Ka. Teungku teupèh ngon ureueng inong, ureueng inong droe teuh keu jeuet rhot ie seumayang. Kareuna watèe teupèh kulét ureueng agam ngon kulét ureueng inong hinan na syahwat, na peurasa mangat. Perasaan peurasa mangat tidak cocok dengan kondisi orang beribadah, yaitu ureueng berwuduk mau salat. Makanya batal salat bila teupèh kulét ureueng agam ngon ureueng inong, karena na perasaan syahwat. Ma ureueng inong droe teuh, justru ureueng inong droe teuh siat-at tapeurasa mangat. Muphom? Ya, mak justru ureueng inong droe teuh. Bahkan haleue lom. Ya kan? Ya, lalu na nyang, hai bang peurumoh droe teuh pun dalek. Nyang keu peurumoh droe teuh siat-at geupeurasa mangat. Ya, man pakon bak mahram lagèe mamak, adik, anak, hana batal seumayang. Karena manusia normal, manusia biasa, teupèh ngon ureueng chik hana jak peurasa nyan. Hana kan deungoe, hana nafsu. Ya, meunan. Walaupun jinoe ka meulaén zaman, ka macam keujadian nyan, hai lam kile. Ya, meunan ya kan? Jadi, justru ngon ureueng inong droe teuh paleng brat lom peurasa mangat. Maka jih, bateue uduk teupèh kulét ngon ureueng inong. Ha, meunan. Ka? Bayi meuninggai peue na salah tajaga bak kubu meuntujoh malam? Na salah meunyoe ureueng meuninggai tajaga. Ah, ban. Apalagi gampông-gampông yang terkenal pencurian bayi. Ah, seperti awak meudukon meusihi. Ah, cuma nyan kon peukara agama, nyan peukara santet nyan. Meunoe mantong, nyoe lôn peugah huköm agama. Huköm agama jika aneuk miet droeneuh neutanom, kemudian ijak awak meusihi, nyan droeneuh seulaku ma aneuk miet dan aneuk droeneuh hana rugoe sapeue. Aneuk miet nyan uroe akhirat saban, walaupun tuboh jih ka icok lé awak meusihi, nyan nyang icok kon aneuk miet nyan, jén nyang peugah droe aneuk miet nyan. Nah, dan beuneuyakin aneuk droeneuh hana rugoe dan droeneuh hana rugoe. Di saat tuboh aneuk tanyoe atau apa saja dari aneuk tanyoe icok lé awak meusihi, karena hana tajaga. Nyan beuneuyakin droeneuh hana rugoe rot segi agama. Hana payah neujak seutôt, hana payah neujak mita dukon laén tadi. Dan aneuk droeneuh hana rugoe rot segi agama. Singoh jih uroe akhirat geubangkét lé Allah ibantu tanyoe. Ha, jadi secara agama nyan hana rugoe, nyan kon peukara agama, peukara sihi. Peukara sihi hareuem ka? Artinya na payah nyoe payah kuat mita teungku untuk geujak mita balek nyoe aneuk miet lôn ka icue. Hana meudaleh, aneuk miet lam tanoh icue meudaleh. Nyoe kuat mita tukang sihi laén kuat lacak. Hana meudaleh, hana peukara. Ya, meunan. Man geujak jaga kubu. Ah, neujaga aja keudeh bèk peue-peue lé. Ya, meunan. Gok dijaga, na pala ureueng jaga, habéh péng-péng keu na pala. Asai buet ka habéh péng, nyan teutap na pala, kan? Ah, ka taberkorban keu agama Allah. Nya, meunan, meunan, beuh. Ah, beureh, beureh, Bang Dodi. Alhamdulillah. Jadi, bila ka bersusu, anak angkat bunoe ka imum susu, bah. Nyan ka jeuet keu anak susuan. Anak susuan saban ngon aneuk droe. Bak segi huköm nyang hana cok harta sagai. Huköm teupèh ie seumayang dan huköm haram nikah sama. Anak angkat, anak angkat han teupèh ie seumayang, jeuet keu mahram dan haram nikah. Kon anak angkat, anak susuan. Beda anak angkat, anak susuan. Anak nyang pernah ipiep susu bak tanyoe, tapi hubungan nyang dekat. Bèk bak kak ipar tanyoe nyan, ka jiôh that. Aneuk nyan ipiep susu bak kak tanyoe, keu tanyoe ureueng agam, bak kak teuh, bak adék teuh. Nyan jeuet keu aneuk keumuen tanyoe. Ha, meunan. Manggawat that keu peurtanyaan nyoe. Suami stroke geupeugah. Alhamdulillah hana stroke inoe ka. Tapi geulakèe jatah jih han tabi, that gawat peurtanyaan. Han jeuet, dosa teuh. Adak stroke normal mata udép mantong. Ureueng stroke. Pakon? Geumeukawen, na geumeukawen ka? Na geumeukawen ka? Na ka? Ha. Keu nyang bèk, nyang kon-kon. Ha. Alat lagèe that mantong nyan. Kareh oleh anu. Anu, hana nabi KB tu. Ya, meunyoe ureueng inong teuh. Jadi, ya hanjeuet lagèe nyan, dosa rayeuk kan. Ya kan. Ya. Nyan nyang beutôi. Deungoe lé. Aléh ukeue lom teuk na, aléh lam kitab Bajren. Sunat taazan walaupun aneuk kafé. Bila teumé aneuk kafé na azan ju, meureupah-reupah azan ju. Karena itu kon istilah jih tahinakan agama, justru tapeumulia. Nyoe aneuk nyoe beu ideungoe kalimat Allah. Kadang teuk ban rayeuk ih, ban ka ithèe droe ideungoe teumpat seumayang, ideungoe azan meuijak teuk nyang meurunoe jok agama. Nyoe jameun nyang phon lôn deungoe nyoe. Bak ma hana kudeungoe. Ijak teuk nyang lagèe droen peugah. Ya, tamah-tamah meudoa. Nyan keuh nyang beutôi. Aneuk Kristen. Ha. Nya. Jadi ukeue bila na aneuk Kristen ka nyan langsong neuazan aju. Nyan teuka idon piôh tu. Peue meudaleh keu nyan? Leubeh göt. Nya, meunan kan? Nyan nyang ka beutôi beuh. Nya, puna-puna nyoe kaseb, belum kaseb. Nya, nyoe teungoh beuet abang, teungoh beuet, ha, di Bireuen beuh. Kiban keadaan nyoe WA mantong. Ka jeuet, ya? Jadi alhamdulillah, deuh lah talanjut lom. Piep susu tiga trok, limong go troe, limong go troe baru teupisah-pisah lom. Baru jeuet keu aneuk tuan. Nah, demikianlah, mohon maaf bila na kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Semoga geutanyoe rôh dalam majlis taklim sabe, majlis ilmu sabe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk berkat, mari sama-sama tameulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang gampông, leupah 5 bulan.